Хәйерле көн. Бөгөн беҙҙә билдәле шәхес Ҡәҙим Аралбай. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Ҡәҙим ағай. Ҡәҙим Аралбай шағир, йәмәғәт эшмәкәре, Башҡортостандың халыҡ шағиры, Башҡорт АССР-ының атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре. Башҡортостан Республикаһының Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премияһы һәм әҙәби премиялар лауреаты, Салауат Юлаев ордены кавалеры. Ҡәҙим Абдулғалим улы тормош иптәше Клара Ғүмәр ҡыҙы менән Айгөл һәм Ләйлә исемле ҡыҙҙар тәрбиәләп үҫтергәндәр. Уларҙың ҡыҙҙары ла, ейән-ейәнсәрҙәре лә ижад кешеләре. Саҡырыуыбыҙҙы ҡабул итеп килгәнегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Әйҙәгеҙ әле үҙегеҙҙең ижадығыҙ тураһында, үҙегеҙҙең китаптарығыҙ тураһында һөйләшеп үтәйек. Ижад миңә ғүмерем буйына тип әйтерлек беренсе сиратта булды. Инде мына ул башланды 1975 йылда минең беренсе китабым сыҡҡас. Менә шундай тойғо тыуҙы, мин яҙырға тейешмен. Менә шунан алып, мин ҡайҙа ғына хеҙмәт итһәм дә, эшләһәм дә, барыбер ижад беренсел булды, иң алда булды. Ә инде уның башы мәктәптә уҡыған саҡта, Аҡъяр урта мәктәбендә уҡығанда беҙ Ҡадир Әлибаев менән бер класста уҡыныҡ. Ҡадир Әлибаев тигән балалар шағиры бар. Әйе. Менә шул Ҡадир Әлибаев менән беҙ ярышып шиғыр яҙа торғайныҡ. Шунан инде ул ваҡыттағы шиғырҙар, әлбиттә, сейле-бешле генә шиғырҙар бит инде ул. Район газетаһында бер икәүһе сыҡты. Шунан армия хеҙмәте булды бит инде. Армияға киттем мин, 3 йыл хеҙмәт. Шунда байтаҡ ҡына яҙған шиғырҙарым әле лә һаҡлана. Минең теге ҙур форматтағы була бит әле дәфтәр, дөйөм дәфтәр, общий тетрадь. Шунда һаҡлана. Шунан 1963 йылда мин һалдатта саҡта шиғырҙарҙы ебәреп ҡараным мин, ҡыйыулыҡ итеп, республика газеталарына. Шунда хәҙерге Йәшлек газетаһы элек Ленинсы тип сыға торғайны. Шул Ленинсы газетаһында 2 шиғырым сыҡты. Мин әллә булып киттем бит инде. Шунан мине Мәскәүҙән бергә хеҙмәт иткән дуҫтар әйҙә МГУға керерһең тип үҙҙәре лә документтарын теге Мәскәү дәүләт университетына ебәрҙеләр. Мин әйтәм, юҡ, мин үҙебеҙҙең яҡҡа ҡайтам. Башҡорт дәүләт университетына документтарҙы ебәрҙем. Шунан шул 3-нсө йылдың аҙағы бит инде уҡырға кереп кителде мында университетҡа, Башҡорт дәүләт университетының беренсе курс студенты тигән танытманы алып, мин нигә ауылға ҡайттым инде. Һалдат кейемендә. Әле һалдат кейемендә. Шунан мине октябрь айында ғына Киров райвоенкоматы демобилизовать итте. Военный билетте шунда ғына алдыҡ беҙ. Мына шулай башланып китте уҡыу. Шунан Шоңҡар әҙәби түңәрәгенә йөрөнөк, бик анда оло ҡәләмдәштәр бар ине, Рауил Бикбаев, Рәшит Шәкүр. Мына улар инде алдан ингәндәр университетҡа, әлбиттә, минән өлкән икеһе лә. Улар мына беҙҙең юлбашсылар булды. Шунан әҙәби түңәрәккә беҙ йөрөнөк, мына кемдәр? Сафуан Әлибаев, минең ҡорҙаш бит инде. Тимерғәле Килмөхәмәтов, 41 йылғы. Шунан Рафаил Аҙнағолов, фән докторы булып китте аҙаҡтан. Ишмөхәмәт Шарапов. Мына шундай яҙышҡандарҙы, яҙышҡан студенттәрҙе саҡырып алдылар ҙа, мына һеҙ төп костяк булаһығыҙ. Шоңҡар әҙәби түңәрәгендә беҙ газета сығарҙыҡ, Стена газетаһы, Йәштәр ижады тип. Шунан ул ғына етмәй, беҙгә инде нимәлер эшләргә кәрәк, беҙ журнал сығара башланыҡ. Теге машинкала баҫтырабыҙ, шуларҙы төпләп журнал сығара торғайныҡ. Ҡыҙыҡ замандар булды. 75 йылда минең тәүге китабым сыҡты. Уға фатиха бирҙеләр Рәми ағай, Рәми Ғарипов, Вафа Әхмәдиев, шунан Тимер Юсупов, Рауль Бикбаев, шул олораҡ ҡәләмдәштәр фатиха биреп, китап 73 йылда әле ниттек беҙ, тикшереү булды. Пока планға ҡуйғанса, шунан 75 йылда китап сыҡты. Шунан баяғы һүҙгә ҡайтҡанда, мин инде, тимәк, яҙышырға тейешмен тигән уй тыуҙы күңелдә. Рәми ағай әле эшләй ине Совет Башҡортостаны газетаһында. Уға мин барҙым, шиғырҙарымды алып барҙым, әле студент саҡта. Шунан ул күргәндер инде йомшаҡлыҡтарҙы, күрә инде. Ул әйтә, бүтән нәмәләр яҙаһыңмы, ти? Мин әйтәм, хикәйәләр яҙам. Бына һин нимә яҙа алаһың, шуны яҙ, тине. Үҙеңде сикләмә. Шиғыр ғына яҙып ултырма. Хикәйә лә яҙ, очерк та яҙ. Төрлө яҡтан. Төрлө яҡлап. Шунан аҙаҡтан үҙенән үҙе һайлана ул, тине. Ниндәй юлдан китергә? Шиғриәт юлынанмы, прозананмы? Менә шул Рәми ағайҙың әйткәне әле хәтерҙә. Шуға мин хикәйәләр яҙҙым. Хикәйәләр Күҙ ҡараһы тигән хикәйә, Һабан һыуы, Гармунсы, Ҡәҙер төнө, улар гәзиттә сыҡты. Шунан нишләптер мин менә Бөрйәндә эшләгәндән һуң аспирантура килеп кергәс, яңынан шиғриәткә ныҡ тотоноп киттем. Был 72 йылдан. Шунан 73 йылда Утлы кисеүҙәр тигән шиғырҙар йыйынтығын тикшерҙеләр. Шунан инде 75 йылда донъя күрҙе. Беренсе китабым Утлы кисеүҙәр. Атайға бағышланған инде. Менә шунан һуң китте инде яҙышыу донъяһы. Ну, минең эшем бергә барҙы ни менән, яҙышыу менән. Ни өсөн улай тием? Мин Ағиҙел журналында эшләнем. Аспирантураны бөткәс тә, теге фән юлынан китмәнем мин, Ағиҙел журналында эшләнем. Шунан Ағиҙел журналында эшләгәндә бик күп яҙыусылар менән осрашырға тура килә. Бөтәһе лә ҡулъяҙмаларын тотоп килә бит инде. Күрешәһең, Сәләх Күлебай, Ҡадир Даян килә бит инде. Шунан ҡанатланып китте. Эйе, Сәләх ағай килә, таяҡҡа таянып, шунан Зәйнәб апай бик һирәк кенә килә, ул өйөнә саҡыра торғайны. Бына бер әйбер яҙҙым, килеп ал әле тип. Мин инде ябай әҙәби хеҙмәткәр, йүгереп барам, алып киләм. Шулай булды. Шунан 77 йылда мине Яҙыусылар союзына эшкә алдылар. Мине яуаплы секретарь итеп алдылар. Шунан китте минең карьера, тип әйтәйек инде. Әҙәби журналда эшләү һәйбәт инде ул. Мине әҙәби мөхит, Яҙыусылар союзында тағы ла киңерәк бит инде эш. Мин унда Әсхәт Мирзаһитов председатель ине беҙҙең, рәйес ине, драматург бит инде. Шунан уның ярҙамсыһы Рафаэль Сафин. Шулай уҡ драматург, шағир, Рәми ағай менән бергә уҡыған. Улар менән бер бүлмәлә ултырып эшләнек. Ошо ҙурлыҡ бер бүлмә, унда ҡаршыла рәйес ултыра, һул яҡта Рафаэль Сафин, уң яҡта машинистка, мин ошонда ишек төбөнәрәк яҡыныраҡ яуаплы секретарь. Бөтә ойоштороу эштәре минең елкәлә. Мин шундай эшкә сумдым барып, 5 йыл эшләнем, түҙҙем. Шунан 5 йылдан һуң мине өлкә комитетенә саҡырҙылар. Унда саҡырмайлар, ҡушалар, һин ошонда эшлә, тейешһең тип. Партияның өлкә комитетында 8 йыл эшләп ташланым мин. Күп кенә булды. Унан ҡотолоу еңел түгел. Бер барып ингәс, менә 3 мәртәбә заявление бирҙем, ебәрмәнеләр. Шунан инде менә, ну, мин ижадты ташламаным бер ваҡытта ла. Ана шул өлкә комитетында эшләгәндә минең теге курировать иткән ойошмалар Яҙыусылар союзы булды иң беренсе. Шунан журналдар, әҙәби журналдар, шунан музейҙәр. Менә шулар менән эшләйең инде. Яуаплыҡ әлбиттә ҙур. Анда инструкция буйынса бит инде бөтә нәмә. Эйе. Мин ижадты ташламаным. Шунан беҙҙе ял көнө эшкә саҡыра торғандар. Ну, эшкә йөрөргә ҡушалар. Мин ял көнө китәм, эш бөттө ниһенә ижад менән шөғөлләнәм. Кабинет Ағиҙелгә ҡарап тора бит инде, өсөнсө ҡатта, шунда йәшеллек, ижад итеү унда ла барҙы инде. Дауам итте инде. Ял көндәре. Шунан һуң тағы ла партияның бөтмәҫ борон мин киттем. 88 йылда мине Яҙыусылар союзына эшкә алдылар. Шунан унда мин Денис Буляков менән бергә эшләнем. Элек беҙ Ағиҙелдә бергә эшләп киткәйнек. Шунан инде юлдар айырылды. Ул Пионер журналында эшләп алды, шунан телевидениелә эшләне. Телевидениенән уны председатель итеп, рәис итеп ҡуйҙылар нигә, союзға. Ә мин зам булып барҙым өлкә комитетенән. Менә шулай бергә эшләнек тағы ла 5 йыл. 5 йыл эшләнек тә, шунан мин киттем китап нәшриәтенә. Был хеҙмәт теге тормошта ҡайнау, яҙыусылар менән аралашыу ғүмер буйы шулай булған икән. Шунан минең юлымда, тормош юлымда тип әйтергә хаҡым бар, 80 йәш бит инде хәҙер. Бик итәғәтле, ярҙамсыл кешеләр тура килде. Осрап торҙо. Осрап торҙо, эйе. Уларҙы бына һанап бөтөү мөмкин түгелдер. Фронтовик яҙыусыларҙың бөтәһе лә миңә шул тиклем ыңғай, ярҙамсыл булдылар. Шуларҙан бына иң тәүҙә Мостай ағай, Назар Нәжми, Әхияр Хәкимов, Хәким Гиләжев. Бына минең Аҡ тирмә китабына беренсе булып Хәким ағай рецензия яҙҙы. Шунан Ғилемдар Рамазанов беренсе китабыма Ғиниәт Ҡунафин аспирант шулай уҡ рецензия яҙҙылар. Унда китабың халыҡҡа күренһен өсөн газетала йә журналда рецензия сығырға тейеш. Шунан инде һин күккә күтәрелгән һымаҡ йөрөйһөң. Шундайыраҡ тойғо инде. Бына мин ошо Тамырҙар һәм Олон китабымды әлеге үҙемдең оло ҡәләмдәштәремә арнаным. Мында ни бар, теге яҡты иҫтәлектәренә бағышлау бар. Шунан ни ижади портреттәр, иҫтәлектәр бөтәһе лә шулар хаҡында. Бына иҫтәлектәр Ибраһим Ғизәтуллин, уны күреп белдем бит инде, Әхияр Хәкимов, шунан һуң Рәми Ғарипов, Рәис Низамов, үҙемдең ҡорҙаштарҙан Сафуан Әлибаев, Дим Дәминев. Ә инде мәҡәләләр менә Мостай Кәримгә, Азат Абдуллингә. Бында кемдәрҙе бына ижадын хөрмәт итәһең, яҡын күрәһең, шулар хаҡында. Бына ижади портреттәр бында бит инде. Барыһы ла яҙыусыларға арналған. Шуға әйтәм инде мин, ғорурлыҡ менән әйтә алам, үҙемдең бергә әҙәбиәткә килгәндәге ижадташтарыма һәм оло быуын яҙыусыларына ошо китабымды мин арнаным, бағышланым уларҙың яҡты иҫтәлегенә. Бер ҙур бурысты үтәгән һымаҡ булды минең өсөн бына ошо. Яҙғы килә бер ҙур әйбер, прозанан, мәҫәлән, ваҡыт етмәй. Мине тегендә лә тартҡылайлар, мында ла тартҡылайлар. Ултырып ҡына яҙып булмай инде. Миңә Муса Ғәли бер әйткәйне, 80 йәшендә әйтте. Бына Ҡәҙим Туҡан ти, шул тиклем ваҡыт күп булыр тип уйлағайным мин ти, пенсияға сыҡҡас. Ваҡыт етмәй ти, йә хәл юҡ ти. Бына шундай саҡҡа етә кеше. Ваҡыт булһа хәл юҡ ти бына. Бына шундай, шуға күрә бөтә нәмәне мәлендә эшләп ҡалыр кәрәк. Үҙ ваҡытында. Үҙ ваҡытында. Һеҙҙең иң яратҡан поэмаларығыҙ бармы? Бөгөнгө көндә бына 30-ға яҡын поэма бар. Бер яҙылғаны бар, баҫылмаған, шуны ҡушһаң 30 була. Тип-тип түгел. Әле яҙаһылар бар, ләкин бына Күңелегеҙгә иң яҡын. Эйе, кеше әйтә бит, бармаҡтың ҡайныһын тешләһәң дә ауырта тип. Шуның шикелле бөтәһе яҡын ул. Ләкин бына Иң ғәзизе минең тыуған ауылыма бәйле, тыуған ауылымдың яҙмышы яҙылған Аҡтирмә поэмаһы. Ул минең өсөнсө поэма булып тыуҙы. Беренсеһе менә Ҡыҙғатау, шунан һуң Сапҡын поэмаһы, Батыр яраһы, ә дүртенсе икән. Аҡтирмә поэмаһы дүртенсе булып яҙҙым мин. Шул Аҡтирмә поэмаһы бүтәндәренә ҡарағанда ҡәҙерлерәк тип һанайым мин. Яҡыныраҡ. Ну, төрлө саҡ була. Бына, мәҫәлән, хәҙер инде олоғайғас инде 2012 йылда яҙҙым Атлы башҡорт поэмаһын. Ул теге башҡорттарҙың 1812-14 йылдарҙағы француз яуындағы ҡатнашыу хаҡында. Минең тыуған яҡтан бик күп яугирҙәр ҡатнашҡан, әйләнеп ҡайтҡандар, ҡайтҡас үлгәндәр инде. Шулар хаҡында мәғлүмәттәр туплап, бик оҙаҡ тупланым мин мәғлүмәт. 12 йылда йәй яҙып бөттөм мин. Шунан Ирек Киньябулатов менән беҙ ярышып яҙҙыҡ. Ул Бородино тигән баллада яҙҙы. Мин ошо поэманы яҙҙым. Шунан минең поэманы үҙемдең теләк менән Яҙыусылар союзында тыңланылар инде. Ҡәләмдәштәремде саҡырҙым. Тыңлау ойошторҙом мин. Шунан фекерҙәр әйттеләр. Бик ҙур үҙгәрештәр керетмәнем, ләкин кемдер берәү оло ағайҙарҙан әйтте, Абдулхаҡ ағай булды микән? Бүлектәрҙең алдына бәләкәй-бәләкәй генә йырҙарҙан өҙөктәр ҡуйһаң һәйбәт булыр ине инде. Шунан мин шундай нейҙе үтәнем, теге бүлектәрҙең алдына халыҡ йырҙарынан өҙөктәр, халыҡ ижадынан өҙөктәр ҡуйҙым. Ну, берәр куплет, бәлки-бәлки. Менә шунан ул поэма өҫтөндә эшләгән саҡта төрлө нейҙәргә осраным мин. Мәҫәлән, Ҡаһым Түрә, төп беҙҙең легендар шәхесебеҙ. Ҡаһым Түрә тураһында архивта материалдар юҡ, бөтөнләй. Уның теге Әнвәр Әсфәндияров мәрхүм ғалимыбыҙ тапҡан ревизия сказкаларынан теге перепись тә бар ул. Ә менә һуғышта нисек ҡатнашҡан, шул турала бер нәмә лә юҡ. Мәғлүмәт юҡ. Быны мин ишеткәйнем электә. Яныбай ағай Хамматов Төньяҡ Амурҙары романын яҙҙы бит. Ике китаптан тора. Шул ваҡытта мин Яҙыусылар союзында эшләй инем. Яныбай ағай миңә килде. Бына Әсғәт Мәсғүтовичҡа әйттем, ти, һеҙ миңә командировка бирегеҙ, миңә барырға кәрәк сит илгә, ти. Германияға, Францияға барырға кәрәк, ти. Ниә Яныбай ағай алай бик ашығаһың? Бында ҡараныңмы, тинем мин. Бында бер ниндәй материал юҡ, ти. Ә миңә Ҡаһым Түрәне асырға кәрәк, ти. Шунан ул анан алда Ҡазанда булды, Мәскәүҙә, Питерҙа булды, материал таба алмаған. Шунан барып ҡайтты Германияға. Беҙ ни бирҙек? Командировка бирҙек Яҙыусылар союзына. Яныбай ағай унда ла Ҡаһым Түрә тураһында табылмаған материалдар. Шулай ҙа ул менә ошондай бер концепция уйлап сығарған. Ҡаһым Түрәне бөтә халыҡ белә, легендар шәхес, ул юҡтан бар булмаған, булған. Ләкин ул Кутузов янында эшләй, тип Кутузовтың штабында тип алған ул, штабта эшләй. Штабта офицерҙар эшләгәндәр, бер нисә офицер. Шунда Ҡаһым Түрәне, ул бит юғары белемле булған. Ҡаһым Түрәне штабта булғанға анда уже әллә ни күренмәй. Кәрәк урында ғына ҡуялар, тегендә, бында ебәрәләр. Бородинола ла шулай була. Менә шул Янабай агайҙың концепцияһын алдым мин. Гүзәлгә лә әйттем ҡыҙына. Менә мин әйтәм, Янабай ағайҙы яңынан уҡып сыҡтым. Китабын, концепцияһын менә шул мин поэмаға алам дип әйттем. Пожалуйста, пожалуйста, мин бер ҡаршылығым юҡ ти Гүзәл. Рөхсәт алдығыҙ. Әйе, рөхсәт. Шунан штабта хеҙмәт итә Ҡаһым түрә. Полкка ла ебәрәләр кәрәк икән. Бородинола шул тиктем бер ҡыҙыу мәлдә теге бер генерал һәләк булғас беҙҙең, шунда шул урынға ташлай Кутузов атлыларҙы Ҡаһым түрә етәкселегендә. Менә шундай нәмәләрҙе тарихи дөрөҫлөккә тап килтереп яҙырға ярак бит. Шуға еңел булманы атлы башҡортто яҙыуы. Эҙләнеүҙәр менән Эҙләнеүҙәр. Шунан икенсеһе, бына беҙҙең райондан Рәшит ағай Насыров минең уҡытыусы, тарихсы. Ул да байтаҡ китаптар яҙҙы. Ошо Ватан һуғышында ҡатнашҡан яугирҙәрҙең исемлеген дә бирҙе миңә. Шунан 2 медаль алып ҡайтҡандар алар. Береһе Парижды алған өсөн, икенсеһе француздар еңгән өсөн. Менә шул медаль алып ҡайтҡандар, атта һыбайлы, ни тиклем менә нәйҙәрҙе кисереп, әйбәт. Сена йылғаһында аттарын һуғарып, һағынышып ҡайтҡандар, үҙҙәренең ҡоралдары менән шуларҙы менә бирергә кәрәк булды. Бирә алдым шикелле. Шунан ҡайтҡас бер яралы егетте ҡалдырып китмәгәндәр. Сайпанов, Сайпанов тигән егет. Ул ҡайтып үләм, мөмкин булһа, һеҙ мине алып ҡайтығыҙ тигән. Алып ҡайтҡандар. Алып ҡайтҡандар. Һаҡмар буйынан ул, Аҡназар ауылынан. Менә шундай трагедияны ла бирергә кәрәк бит инде. Менә ул ни ижад дип атала инде. Эҙләнеүҙәр менән бергә килгән ижад. Былай ғына теге түгәнен алып яҙып булмай. Һеҙҙең хоббиларығыҙ, яратҡан хобби бармы? Ну, мин бала саҡтан балыҡ ҡармаҡлауҙы бик яраттым, әле лә яратам, ләкин менә хәҙер йөрөп тә булмай. Хобби тигәндән, бына ул нимәгә бәйле? Минең ижадҡа бәйле. Китап нәшриәтендә эшләгән осорҙан мин ҡулъяҙма китаптар эшләргә яратам үҙем. Менә шуларҙың беренсеһен алып та килдем. Менә бер поэманы бер китап рух яҙыуы иттем инде. Шунан нейҙе лә алып килергә онотҡанмын. Ҡаратау тотҡоно китап бәлки генә шулай. Шунан менә Батыр яраһы поэмаһын менә китап итеп эшләнем инде. Менә шунан теге ҡайҙа менә Тамырҙар һәм Олон тигән китап менә мында. Ҡалай матур. Мында шиғырҙар, һәр бер йылдан бер шиғыр. Әле уға байтаҡ булып китте. 54 йыл эсендә берәр шиғыр шуның һәр береһенә. 54 шиғыр шунда. 16-нсы йылға тиклем. Әйе, шунан быяғын ҡушып иҫәпләһәң, минең теге республика матбуғатында беренсе тапҡыр сыҡҡан шиғырымдан иҫәпләһәң, 63 йылдан киләһе йыл минең әҙәбиәткә хеҙмәт итеүемә 60 йыл тула. Ул үҙе бер ғүмер. Үҙе бер ғүмер. Шулай шул. Шунан менә әле сыҡмаған бер ҡулъяҙма бар әле, уныһын да күрһәтәйем. Бөйөк Еңеүҙең 75 йыллығына менә ошо Тере хәтер. Тере хәтер тип китап әҙерләнем. Бында Муса Гәрәев тураһында, Таһир Күсимов тураһында, Шаймуратов генерал тураһындағы шиғырҙар ҙа бар. Даян Баяныш Мурзин тураһында. Шунан үҙебеҙҙең шағирҙәргә арналған шиғырҙар бар менә. Мостай Кәрим, был Муса Гәрәев. Муса Гәрәев. Шунан менә Таһир Күсимов, һәр береһенә шиғырым бар. Шунан үҙемдең ҡәләмдәштәр тинем бит әле бая. Улар да бар менә. Әйтәйек, менә Муса Галигә арналган шигырь бар монда. Шуннан һуң тагы ла кем, менә Сәлах Кулибайга арналган шигырь бар. Шуларны туплап, китап төзегәйнем. Китап төзегәйнем мин менә шулай. Тышлыгын да менә шулай итеп әзерләп, макетын эшләп. Әле сыкмаган. Финанс кирәк. Бәлки берәй ярдәм итүчеләр табылыр. Әллә инде. Ярай, Кадим агай, ошондай матур әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Киләсе сорашкандарга тиклем. Ярай, рәхмәт үзегезгә, оештырганыгыз өчен.